Azul fell-awen. Arfiq-nneɣ Brahim Sebɛun, i yellan yemmut tameddit-a, d argaz i yellan nessen-it s laxlaq-nnes lɛaliyin, nessen-it d arfiq-nneɣ di tilivizyu ajazayri, yella ṛa'is ttaḥrir di lqanat lixbariya ttalita, yewweḍ wass-nnes, yemmut tameddit-a, day di lbiru-nnes di tilivizyu, di 21 cariɛ ccuhada. Argaz-a i yellan yessers kullec, yeɛni lḥayat-nnes kull yessers-it i lfayda n tilivizyu, yewweḍ wass mani aɣ-n-iweddeɛ wa ad yeǧǧ tawacult-nnes tameẓyant, nini ttaɛziya, ttaɛziya tameqqrant, u ineɣmasen ukkel, ixeddamen ukkel n tilivizyu ajazayri, ttaɛziya tameqqrant i twacult ukkel n Brahim Sebɛun. Brahim i yellan nessen-it s laxlaq, nessen-it d argaz, neɣ d aneɣmas, i yellan yella d ameddakel-nneɣ iseggasen ɛermen, aṭas iseggasen yella yid-neɣ Brahim. Ad t-yerḥem Rebbi, إنا لله وإنا إليه راجعون. Ad nuɣal wa ad nwelli deg umbeɛd ljingla-ya. Taqbuct n la CAN di tmurt n Côte d'Ivoire, hebda iḍelli, hebda mani la Côte d'Ivoire, hikliya, nettat i yellan ad tneḍḍem taqbuct-aya n Umam Ifriqya, taqbuct i yellan ad tcarek deg-s harbuɛt taɣelnawt bac duɛa amezruy i yellan xbit di 1990, 2019 di Maṣer mani tarwa n Mass Jamal Belmaḍi ruḥin-aneɣ-d s teqbuct-aya, neẓr, niɣ ad nebdu, zdat wara nebdu, ad merḥbeɣ s imcawer n tilivizyu aɣelnaw, ad bdiɣ s Mass Maḥidin Meftaḥ. Azul a Maḥidin. Azul a Farid, mselxir fell-awen, ǧat wayen-awen. Taɛziya umeddakel-nneɣ, urfiq-nneɣ. Yerḥem Rebbi Brahim, ya Rebbi ǧazen d baraka. Ad yefk Rebbi ṣṣber i twacult-is, i warraw-is, i tmeṭṭut-is. Farid. Azul fell-awen, azul ɣer yettwalin lawan-agi-nni, nettḥassef aṭas i ass-agi-nni i aɣ-d-usan ɣef Ibrahim, ad t-yerḥem Rebbi, ṣṣber ad yefk ṣṣber i twacult-is, yella d argaz lɛali, ncallah kan, ad s-fken kan ṣṣber. Ad t-yerḥem Rebbi, a Mass Yamani. Azul fell-awen, ad s-nessiweḍ ṛṛeḥma, ncallah yeǧǧa-d lbaraka akk ad t-issnen, akked twacult-is, ncallah ad sen-d-yawi Rebbi ṣṣber, ncallah. Ṣṣber, ncallah, i kull tawacult n urfiq-nneɣ Brahim Sebɛun. Ad nebdu di, niɣ ad nebdu tadwilt-nneɣ s ufdak, niɣ s urẓam n la CAN di tmurt n Côte d'Ivoire. Neẓra ttṣawra yellan ɣer-neɣ. Neẓra tameɣra iḍelli, Meftaḥ. Neẓra tameɣra di Côte d'Ivoire, mani l'ouverture niɣ arẓam n teqbuct-aya n l'Afrique aseggas-a. Tura bik, Abidjan, Côte d'Ivoire, d tamurt n ddabex uḍar. Ḥemmlen, ttneffisen bik qqaren ddabex uḍar. D tamurt anda i d-yekkren aṭas imyuraren imeqqranen, d acu i d-yeǧǧan belli fkan-as akken ad tneḍḍem taqbuct-agi, tas 34 taqbuct, d ḥaǧa i yelhan, tecbeḥ. Sɛan inurar lhan a Farid, sɛan, qqaren déjà di la capitale déjà sɛan sin inurar, sɛan Ḥasan Ouattara, sɛan Houphouët-Boigny, sɛan daɣen inurar ijdiden daɣen, sɛan waḥed rebɛa neɣ xemsa inurar ijdiden i yelhan. Ncallah, taqbuct-agi, Tefriqt, ncallah. Mank illa, yeɛni, la, mank qqaren, tameɣra, illa, waqil yesɛa 20 dqiqa, bṣaḥ neẓra deg-s les couleurs akk n l'Afrique. L'essentiel, xaṭer lweqt déjà ulac aṭas, u même temps, armi lweqt teṭṭfeḍ tcemmat. Xemnas mecṭuḥet, walakin ils ont jumelé kullec. Ṭṭfen-d merra timura n leǧnas merra, wwin-ten-id. U tecbeḥ, ad tettmuquleḍ lḥaǧa, ḥaca ayen tettwaliḍ di l'Europe, ncallah kan ad tenǧeḥ teqbuct Tefriqt. Farid, ma teẓriḍ tameɣra-ya n ufdak n teqbuct la CAN di Tameɣra n Tefriqt, ila aṭas zzhu, aṭas ccna, aṭas umezruy. Sbeggen-d amezruy n Tefriqt si zik-nni, akked leɛwayed yesɛan. Ar tura, mi kecmen tura ɣer tatrart, la modernité. D tagi Tafriqt, xi ḥaǧa i iɣezzifen aṭas, xaṭer ur zmiren ara. Tella timlilit i yettrajun, timlilit-nni tamezwarut gar Tarbaɛt n Côte d'Ivoire akked terbaɛt n Guinée-Bissau, ur zmiren ara ad zeggḥen annar. Ɣef waya, la cérémonie kan 20 dqayeq kan, lameɛna akka, ce qui est beau et simple. Mecẓiyet, mecṭuḥit. L'organisation, xedmen tuɣa taneggarut, waqila 84. 84. 84 taneggarut, ça fait longtemps. 40 sna, 40 sna bac ɛawden. Neẓra tameɣra telha, yeɛni. Telha, a Farid a xuya, teḥla mliḥ, xedmen-d akk ayen yelhan di Tefriqt. Tucan-d amezruy akk leǧnas di Tefriqt. Lweqt-is d amecṭuḥ, mi tesɛa lmeɛna d ameqqran. Tanemmirt. Nebdu niɣ s terbaɛt-nneɣ ɣelnawt ag llan hewjed iman-is mliḥ, beɛd ma la qqim 10 wussan di tmurt n Ṭugu, wejed Mass Jamal Belmaḍi, wejed mliḥ tarbuɛt-nnes bac ad tqabel tirbuɛin di lkanaya, di tmurt n Côte d'Ivoire. Mass Belmaḍi i yellan yexdem ass-a jmuɛ iden ineɣmasen, man yutlay f kullec, f usirem-nnes di temlilit, s lxuṣuṣ tidmi amezwarut i yellan ad tili ay tca f 9 yiḍ id n terbuɛt n l'Angola, ad nsel i ma d-yenna Mass Jamal Belmaḍi. Pas l'habitude de dire que un tournoi ou une phase finale, tout compétiteur que l'on est, c'est toujours pour avoir un maximum d'objectifs, un maximum d'ambition, au même titre que toutes les autres équipes. Il n'y a rien de surprenant, rien de nouveau. Donc, on est tous sur la même ligne de départ. Ensuite, voilà. Match après match, je pense, on va nourrir des ambitions au fur et à mesure, même si on a une idée de ce que l'on veut faire. Mais la réalité sera évidemment le terrain. La pression, on vit avec, j'ai envie de dire, de manière générale, encore plus chez nous. Donc, si on n'est pas prêt pour ça, si on n'est pas prêt pour gérer justement cette pression qui fait aussi la beauté de ce sport, c'est qu'on n'a pas grand-chose à faire dans ce domaine-là. Donc, effectivement, un premier match, c'est pour aborder une compétition, c'est un moment important. Il y a beaucoup de choses qui peuvent naître derrière ça. On a eu deux exemples sur les deux dernières phases finales où j'ai été responsable de cette équipe. L'une où on a bien démarré en 2019, l'une on n'a pas démarré comme on aurait voulu en 2021. Donc on a vu le résultat de l'une et de l'autre compétition, ce qui a suivi derrière. Donc évidemment, il va falloir bien entamer ce tournoi-là demain. Inch'Allah. Ah, on s'est bien préparé, un peu comme toutes les équipes de cette compétition. Voilà, comme a dit le coach, on a des ambitions comme tout le monde. Après, je pense que le plus important pour nous, à l'heure d'aujourd'hui, c'est le match de demain. Bien entamer cette compétition. Et après, on verra, match après match. Ouais, de finir ma carrière sur ça, non, je sais pas. On est là, comme j'ai dit, moi, voilà, c'est le début de la compétition. Il y en a qui ont fait plusieurs CAN, il y en a qui débutent, c'est leur première CAN. On a un peu de tout dans l'équipe, ceux qui ont de l'expérience, ceux qui en ont moins. Voilà, à nous de très bien commencer, j'insiste sur ça parce que voilà, c'est demain le match le plus important pour nous. Et après, c'est ça qui va décider le futur. Mais on est, comme j'ai dit, on ressent cette petite pression que ressent tout le monde, cette pression-là en nous, quand on joue au foot, mais on est confiant et on est prêt. Wa yella d Mass Jamal Belmaḍi, ma taggen netta d Mass, netta d uqebṭan Meḥrez Fetaḥ. Jamal Belmaḍi, ssneɣ ma yesbeggen-d iman-is belli yebɣa ad yexdem ḥaǧa di tqacuct-agi n Tefriqt, xaṭer tettura belli mazal, mi s-qqaren, lǧerḥ ur yeḥla ara, xaṭer nutni ẓran belli acu yeḍran 2021 di Lkamerun. Anda walan Zdat wara, walik d lɛali Meftaḥ, zdat wara ad kemmleɣ yid-k, ad yili yid-neɣ srid Si Bwaki di tmurt n Côte d'Ivoire, aneɣmas arfiq-nneɣ Muḥemmed Udiɛi. Muḥemmed, azul. Azul a Farid, azul inebgawen n lḥerma i yellan dinna, azul imferǧen yeṭṭafaren tilivizyu aɣelnaw wis rebɛa, tadwilt n unnar. Tanemmirt Muḥemmed Udiɛi, 24 n sswayeɛ zdat wara tili timlilit tamezwarut n la CAN-aya 2023, yellan deg 2024, zdat n terbuɛt n l'Angola. Uṣfaneɣ, yeɛni, lḥalt n terbuɛt taɣelnawt, ma taggenna Mass Belmaḍi, ma aselɣem aneggaru yellan yella tameddit-aya, Muḥemmed Udiɛi. Farid, yeɛni, ad d-nini asleɣmay terbaɛt taɣelnawt ihegga tarbaɛt-is akken ilaq, nwala-t-id ṣṣbeḥ-agi mi yemlal akked imawlan n tɣamsa, imeslay-d ɣef wazal i tesɛa temlilit tamezwarut, imyuraren wejden akken teẓram ḥala Ɛmura i yettwaxeṭṭan tameddit n wass nerza ɣer l'entraînement neɣ ɣer tedwilt uheggi. Yeɛni imyuraren meslayen-d u sɛan la confiance i wakken ad kecmen di temlilit-agi srid, wa ad awin tlata tenqiḍin. L'ambiance s umata d tin yelhan, imi tarbaɛt akken i d-meslayen imyuraren tarbaɛt taɣelnawt, neɣ akken i d-newwi daɣen ula d nekkni lexbarat sya u sya, akken le groupe atan akken ilha, yeɛni dduklen iɣallen i wakken ad xedmen, ad d-iniɣ, timliliyin ifazen, imi nutni iswi-nsen i wakken ad ɛeddin xerṣum tasqamut-agi, syin akkin ad uraren timlilit timlilit. Muḥemmed Udiɛi, din di Côte d'Ivoire, neɣ di Bouaké, est-ce que ɣer-kum l'effectif i yellan ad yili de rentrée, yeɛni ad yili, ad yebdu timlilit, neɣ mazal, ma nekk ẓrim di lkawalis, yeɛni ma nekk, neɣ di les coulisses, ma nekk ad ilin 11 imuraren ad yellan ad ilin di tazwara n temlilit? Farid, yeɛni akken i d-nnuda, akken i nesya, ad nwali amek ara tekcem terbaɛt taɣelnawt, akken yeɛni i d-iban kan lḥal, iban ɛessas ucebbak d Mondré ara d-yilin azekka. Syin akkin tamḥaddit tban ulac fell-as, yeɛni awal, ad yili Mondi, Ben Sebɛini, Ayt Nuri d Yusef Ɛeṭṭal. Syin akkin di tlemmast n unnar ad yili Nabil Ben Ṭaleb, ad yili Smaɛil Ben Naṣer i d-yuɣalen mbeɛd imi yettwajreḥ. Fares Caybi i ixedmen timliliyin igerrzen akked terbaɛt-is di tmurt n Lalman. Syin akkin di tmenṭagt ad yili Beɣdad Bunǧaḥ, ad yili syin akkin ar tama tazelmaḍt Adam Wennas d lqebṭan n terbaɛt Meḥrez akken i teẓram. Yeɛni wigi 11 imyuraren i izemren ad ilin azekka di temlilit n l'Angola. Muḥemmed, Mehdi Ben Turki amsufɣen yettseqsa ɣef Blayli. Blayli a Farid, yeɛni akken i d-nwala, akken i d-iwweḍ lexbarat ineggura, Blayli yettili ara, yezmer ad d-yekcem akka gar-aneɣ kra, gar-as d lweqt ad telḥu temlilit, d asleɣmay i yeẓran melmi ara d-yekcem, maca nekkni lexbarat ineggura d Adam Wennas ara yeṭṭfen amkan-is, yeɛni ɣef le flanc gauche n terbaɛt taɣelnawt. Ṣaḥ. Muḥemmed. Azul a Mumuḥ. Bɣiɣ kan yiwen usalli kan. Atan aṭas n imeɣnasen, imeɣnasen izzayriyen hedren ɣef wayen i d-yenna Ǧamal Belmaḍi, wayen i d-yenna Riyad Meḥrez. Ur d-nnin ara aṭas ɣef wayen i d-yenna asleɣmay n terbaɛt n l'Angola. Yal ṭra iɛewwel i wakken ad yerbeḥ tabarkit n Lezzayer, ahat ayen i iwala di taqbuct n ddunit i iɛeddan, imi tarbaɛt n Lezzayer ur d-tufi ara iman-is di timliliyin timezwura, ahat ad as-yefk afud i wakken ad ɛerḍen ad xedɛen tarbaɛt-agi n Lezzayer. Amek i k-d-iban asleɣmay n l'Angola, amek i k-d-tban terbaɛt-agi n l'Angola? Farid, tarbaɛt n l'Angola ẓran tarbaɛt taɣelnawt teǧhed mačči d kra. Nutni meslayen-d, nnan-d neẓra ad nurar yiwet terbaɛt i izemren ad tawi, yeɛni, taqbuct, imi nezmer ad d-nini l'effectif-ines il est très riche, d amerkanti l'effectif tarbaɛt taɣelnawt. Nnan-d nekkni nesɛa akka kra les chances i wakken ad tent-nurar ahat i wakken ad t-nerbeḥ. Lameɛna ẓran belli deg timlilit tewɛer rrif terbaɛt taɣelnawt, ẓran tarbaɛt-agi-nni ddeqs imyuraren i yesɛan tirmi, ula nemlal imawlan n tɣamsa, nemlal-aɣ-d amyurar aqdim n terbaɛt l'Angola, qqaren-as Paulo, yenna-d yewɛer i wakken ad nerbeḥ tamurt n Lezzayer, imi akken yebɣu yili lḥal, tarbaɛt taɣelnawt tesɛa les doublures di les postes, yeɛni yesɛa usleɣmay-nneɣ les choix. Lameɛna nekkini ad wen-d-wekkdeɣ yiwet lḥaǧa kan a Farid, akken tarbaɛt taɣelnawt atna di tegnatin igerrzen, imḍebbren n tfidiralit sersen tarbaɛt taɣelnawt di tegnatin igerrzen, imyuraren rran afus deg ufus. Tella lḥaǧa nniḍen ilaq ad tt-id-nini daɣen, dagi di temdint n Bouaké, akken neẓra tarbaɛt taɣelnawt deg useggas n 84 tewweḍ alammi d timlilit meqbel n taggara u texṣer s tiytiwin n lpinalti, yeɛni ur texṣir ara. Imawlan neɣ imezdaɣ dagi n Bouaké, yeɛni ad fken afud i terbaɛt taɣelnawt, yeɛni sreḥben aṭas, aṭas s terbaɛt taɣelnawt, syin akkin tameddit-agi wwḍen-d imferrǧen n terbaɛt taɣelnawt, sreḥben daɣen wakter s yis-sen. Imferrǧen wwḍen-d aṭas a Muḥemmed, neɣ cwiya kan? Imferrǧen wwḍen-d s waṭas di tedwilt taneggarut-agi uheggi. Yeɛni tella-d, wwḍen-d yimferrǧen meqbel imyuraren a Farid, yeɛni d ayen s wacu nefreḥ, nḥulfa iman-nneɣ daɣen ula d nekkni, mačči berra n tmurt i nella imi d-wwḍen yimferrǧen-nneɣ. Wwḍen-d, fkan afud s ṣṣwat-nsen, one, two, three, viva l'Algérie. Yeɛni fkan-d, yeɛni la bouffée d'oxygène-nni ahat yettraǧun imyuraren imi ad t-id-nesmekti, nutni nnig n 17 n wussan i qqimen kan weḥd-sen di tannant, llan di tmurt n Togo. Syin akkin usan-d ɣer tmurt n Côte d'Ivoire. Ad smektiɣ kan aql-aɣ dagi deffir n unnar, asensu n terbaɛt taɣelnawt atna kan dagi rrif-nneɣ. Akk lumuṛ gerrzen. Ferḥen aṭas, aṭas mi d-wwḍen supporters, yenna-t-id Riyad Mahrez. Deg uraǧu daɣen. Yecbeḥ mliḥ wannar deg llan ad tirra di terbaɛt taɣelnawt. Ad d-awḍen wiyaḍ akken i d-nniɣ. Annar a Farid yecbeḥ mačči d kra. Ad d-nini tamdint-agi n Bouaké d tamdint yellan calme, thedden, yeɛni deg yiḍ, imdanen kecmen s ixxamen-nsen, asensu n terbaɛt taɣelnawt, yeɛni zzin-as-d irkelli i wakken ur ten-ttdiṛunjin ara, yeɛni tafidiṛalit ad tt-neckeṛ imi ɣ-terra tarbaɛt taɣelnawt di tegnatin igerrzen mačči d kra. Ṣaḥa bezzaf, tura k-ǧǧeɣ Mumuḥ, ad yili deg Maḥidin Meftaḥ, yeɛni le doyen, le joueur le plus titré, netta yerra tiqbucin n l'Afrique, ak yefk sswal. Azul a Mumuḥ. Meftaḥ. Zemreɣ ad k-d-iniɣ liḥala n tegnawt amek dinna, a Mumuḥ? Liḥala n tegnawt, est-ce que la l'humidité, est-ce que yeḥma lḥal? Liḥala n tegnawt, Maḥidin, lweqt-agi ma leɛben tarbaɛt taɣelnawt, 9 yiḍ. Lawan-agi n wad ara nurar, yelha lḥal, yelha lḥal mačči d kra, yeɛni zemren ad uraren, ad d-iniɣ kan mi ara uraren ɣef 2 n tmeddit, yeɛni 3 n tmeddit dinna ɣur-neɣ akked terbaɛt n Burkina Faso, ad yili ciṭuḥ yeḥma lḥal, tella ciṭuḥ n l'humidité, lameɛna tameddit n wass akka lawan-agi akken d-hedṛeɣ, yella ubeḥri, yeɛni le climat igerrez i wakken ad nwali timlilit ara iɛawnen imeddukal n Riyad Mahrez i wakken ad rebḥen ncallah. Mumuḥ, neẓra belli tarbaɛt taɣelnawt-nneɣ akked usneɣmay ẓran acu yesɛeddan 2021. Nwala acu yeḍran zdat terbaɛt n Sierra Leone, akked zdat terbaɛt n la Guinée équatoriale, akked la Côte d'Ivoire, neffeɣ-d amek i ifassen d ilmawen, akked daɣen tiyita iqerriḥen daɣen teqbuct n ddunit. Amek i tettmuquleḍ belli sur le plan mental, xas akken neẓra tarbaɛt-agi n l'Angola, mačči d tarbaɛt i yessehlen, xaṭer d tarbaɛt i yetturaren tamḥaddit, asneɣmay-ines Gonçalves, c'est un Portugais, waqila, ilɛeb bezzaf tamḥaddit, donc ad ilɛeb titwin n lexdeɛ, les contre-attaques. Donc, est-ce que, amek i s-qqaren, Djamal Belmadi, est-ce que yeẓra akk annect-agi merra di temlilit n wazekka? Ǧamal Belmaḍi yemmeslay-d makken yemlal d imawlan n tɣamsa, yessen mliḥ tarbaɛt-agi n l'Angola, yeẓra belli sɛan tamḥaddit yeǧehden, sɛan talmast n wennar daɣen i yetturaren akken iwata, yeɛni d imyuraren ur iɛeggun ara. Maca netta, yeɛni yexdem leplan-ines i wakken ad yerbeḥ, yexdem la tactique-ines. Mḥidin, yeɛni ad d-wekkdeɣ kan ɣef lḥaǧa, yeɛni mi neqreb akka gini, xas akka ur nezmir ara ad naweḍ ɣer imyura n terbaɛt taɣelnawt, lameɛna mi neqreb, yeɛni ɣer l'entourage-nsen, yeɛni ala dɣa imyuraren i d-yusan ad uraren i tikkelt tamezwarut taqbuct n Tefriqt, yeɛni ad t-id-nini kan, yeɛni s ccuq ara kecmen taqbuct-agi n Tefriqt, u bɣan, yeɛni, ad rebḥen. Imi qqaren akken nekkni nwala Riyad Mahrez d imeddukal-is deg useggas n 2019 wwin taqbuct-agi n Tefriqt, nekkni nebɣa ad nexdem am nutni, yeɛni sɛan ccuq-nni i wakken ad kecmen timliliyin-agi n teqbuct n Tefriqt s leḥrara tameqqrant. Zdat wara nkemmel, Muḥemmed, teẓrim timlilit n Maṣer iden Lmuzambiq? Acu qqaren fell-as, agemmuḍ? Yeɛni, a Farid, la nexdem, la nexdem, lameɛna nwala timlilit n Maṣer, yeɛni, d-iwwin iswi n umɛadel di ddqayeq tineggura. Yeɛni, tamurt n Muzambiq i terbeḥ tmurt-nneɣ, texdem-as uguren meqqren i terbaɛt n Maṣer. Muḥemmed Udiɛi, Si Bwaki di tmurt n Côte d'Ivoire, akken iɣ tanemmirt tameqqrant, u ncallah ay tca azekka d 9 n yiḍ, ad nefreḥ id n terbuɛt taɣelnawt, tamlilit tamezwarut zdat n terbuɛt n Angola. Tanemmirt Muḥemmed. Tanemmirt. Tanemmirt Muḥemmed. Alors, ad nuɣal ɣer terbuɛt taɣelnawt, ɣer nesɛa ttṣawer Mahdi Ben Turki n uselɣmu, yeɛni les entraînements n tmeddit-aya, yeɛni yeqqar-ak, ma akken-ak Muḥemmed Udiɛi, à part win Ɛemmur i yellan ad iɣab, yesɛa ssebt lxeṭṭiya i yellan, il est suspendu. Mank, yeɛni aselɣem aneggaru, dernière de séance d'entraînement, mank ad tili, yeɛni mank ad iwejjed Mass Belmadi tarbuɛt-nnes i yellan ad tirar ičča. Ḥaǧa xfifa, xaṭer kulci ixdem-it di Togo. Xaṭer ur yezmir ara, ayen yellan sur le plan tactique, merra technique, merra lxedma tameqqrant merra xedmen-tt di Togo, xaṭer xedmen, amek i s-qqaren, le programme-nsen, le programme-nsen il est ficelé, il est très très bien, kulci, les détails merra xedmen-ten. Donc, tura, mi d-kecmen akka, tura, ar Bouaké, tura, ḥaǧa i s-qqaren, c'est psychologique, c'est la concentration, c'est la récupération, annect-agi merra, swejden iman-nsen, akken ad ilin le jour J, azekka, ad ilin di liḥala igerrzen i mlula n terbaɛt taɣelnawt-nneɣ. Farid. Wagi nit, aheggi-agi n l'entraînement-agi aneggaru. Mačči d l'entraînement, l'entraînement. C'est une mise en place. Mise en place des joueurs. Ad naɣ tannumi akked unnar, xaṭer azekka ad leɛben deg unnar-agi nit, ahat llan ttheggin deg unnar uheggi, wagi annar anda ad leɛben timlilit. Muḥemmed Udi yeqqar-ak yecbeḥ mliḥ, yeḥla di kulci. Mačči am win Japoma, win akken Kamerun 2022, wagi yecbeḥ, lḥemdullah. Ad wali les repères-nsen et tout, ma ẓẓay, ma ur ẓẓay ara, la pelouse amek et tout. Mais lxedma akk tettwaxdem. Ma aql-i wekkdeɣ belli 11 imyuraren ad ikecmen, atan deg wallaɣ n asleɣmay Ǧamal. Tezmer daɣen tinit? Awẓi, neɣ deg wallaɣ-iw, ur kcimeɣ ara deg wallaɣ-iw. Iban, iban, iban. Yella yiwen kan i ẓriɣ di tmenṭakt ad yurar, Caybi. Caybi. Caybi ad yurar. I tlemmast n wannar nezmer ad nwali Ben Ṭaleb ad yili, Ben Naṣer yuɣal-d, c'est la blessure. C'est la blessure. Acu ara k-d-iniɣ? 50% zmer ad islaf, 50% zmer ad yekcem uḥric wis sin. Feɣuli daɣen yezmer ad C'est-à-dire les deux récupérateurs, wala ad ilin. Feɣuli xaṭer sur le plan tactique yelha. Sur le plan tactique, i s-qqaren compact, le bloc, surtout ma twala tarbaɛt taɣelnawt-nneɣ, ilaq ad tgardi la possession n ddabex-ines, ilaq ad récupérer ddabex-ines. Ad irenforcer talemmast n wannar, ilaq ad tili teǧhed mliḥ. D acu i k-d-nniɣ belli Ben Ṭaleb, Feɣuli, balak, amek i s-qqaren, Ben Naṣer i tlemmast, tamḥaddit tban. Aɛessas iban, aɛessas cḥal ayagi Mondri i yetturar. Winna d ayen ibanen, tamḥaddit tban, Ayt Nuri, akked Ɛeṭṭal, akked Ben Sebɛin, akked Mandi. Illa balak ad yili ubeddel, balak di yiwen di tlemmast n wannar. Yiwen di tlemmast n wannar. Tamenṭagt yesɛa lecwa. Tamenṭagt yesɛa, bon, yiwen iban, Meḥrez, nekkini daɣen rniɣ-d Caybi, xaṭer timlilit d-tleɛb terbaɛt taɣelnawt-nneɣ merra. Yurar. Win i d-iban mer la révélation d Caybi, xaṭer Caybi, chaque fois ma d-ilɛeb, yettawi-d iswiyen, ixdem-d le plus. Yekcem di terbaɛt taɣelnawt-nneɣ, wali yezmer ad ilɛeb. Mais amenṭag en pointe, Yenna-yak Mumuḥ, Lwennas ad ilɛeben. Ḥsab lexbar, isallen i s-d-iwwḍen d Lwennas ad ilɛeb. Ma d Lwennas, ma d Caybi, ma ad ilɛeb di tlemmast. Tlemmast. Kit ɣur-i, ad ilɛeb di tlemmast. Tlemmast. Feɣuli ad t-yeǧǧ i timlilit n Burkina Faso. Din i t-yeḥwaǧ. Mehdi yeqqar-ak ad iran 4-1, 4-1. Non, parce que netta, parce que il n'est pas figé, il est flexible, xaṭer ma ṭṭfen ddabex, lɛeben 4-3-3. Ma ḍeqqren ddabex, acu d-qqaren le bloc? Le bloc, mačči d le premier défenseur, c'est d imenṭagen. Xaṭer le bloc yettdéformi, yettruḥu 4-3-3, mbeɛd ma ḍeqqren ddabex, yettuɣal 4, 5, yiwen kan zdat di le bloc. Le bloc yettruḥu compact, yettuɣal. Donc Belmadi yesɛa lxiyar, yesɛa lxiyar, ama di tlemmast n wannar, ama di tmenṭagt, yesɛa, amek i s-qqaren, imyuraren yesɛan tirmit tameqqrant, ixeddmen la différence, am Unnas, am Bellayli, amek i s-qqaren, dommage, dommage yetturar ara umyurar Ɛemmura, yettuɛaqeb xaṭer d amyurar i izemren ad ifek aṭas i tmital n l'Angola, xaṭer neẓra belli tarbaɛt-agi n l'Angola. Surtout la rapidité. La rapidité, xaṭer tarbaɛt-agi n l'Angola d tarbaɛt ixeṣren aṭas timliliyin, aṭas, amek i s-qqaren, amɛadal i tettawin. C'est-à-dire, le point fort, c'est tamḥaddit ɣer deffir. Le bloc. Le bloc, le bloc compact. Asleɣmay aportugais-agi ixeddem, amek i s-qqaren, un bloc compact, iɣelleq akk, amek i s-qqaren, les espaces. Tarbaɛt taɣelnawt-nneɣ ad afen uguren azekka, amek ara kecmen daxel la surface de réparation, amek ad d-awin iswi. Ilaq ara ten-yeffeɣ leɛqel, ur daɣen ila leḥder. Leḥder yelha, xaṭer nwala acu s-yeḍran i Maṣer ass-agi, acu s-yeḍran i Nigeria. Iḍelli. Ass-agi daɣen, zdat la Guinée équatoriale. Donc, tirebbuɛin-agi, neqqar Tifriqin merra, ils ont fait des progrès. Lhat merra, akked terbaɛt n Nigeria, akked terbaɛt n Maṣer, ur rbiḥen ara ass-agi. Ad nasel kan, semḥ-iyi a Farid, ad nasel ma rfiq-nneɣ Muḥemmed Udiɛi, iqerreb ɣer imurar n terbaɛt taɣelnawt, ma ttannan beɛd tadwilt, neɣ tadwilt taneggarut uselɣem. Ad nasel. كاين شباب، كاين لاعبين، راه عندنا groupe مليح، مدرب مليح، راه عندنا شعب كبير. إن شاء الله نديروا اليد في اليد ونروحوا بعيد إن شاء الله. المباراة تاع أنغولا، حاضرين لها؟ Bien sûr, غدا obligé علينا نربحوا. إن شاء الله ربي يوفقنا إن شاء الله. Ouais, j'espère que contre l'Angola, on va bien commencer la compétition. Je pense que c'est important de faire un premier bon match, notamment avec une victoire, pour ne pas se mettre de mauvaise pression. On sait que quand on commence mal une compétition, c'est toujours compliqué ensuite. Il y a une mauvaise pression, un peu des doutes. Le plus important, c'est de gagner demain, ramener la victoire pour qu'on puisse tout d'abord bien enchaîner et être serein dans les têtes. Et on est très content, on a fait une très belle préparation. Voilà, on a travaillé sur tous les aspects du jeu, défensif, offensif. On a mis les points sur les détails qu'il fallait corriger et qu'il fallait très bien travailler. Voilà, tout le monde a su très bien se mettre au service du collectif et travailler correctement. Concentré déjà pour le match de demain, essayer de donner le meilleur de nous-mêmes et avancer correctement dans la compétition. باش نكونوا bien concentrés و pour faire quelque chose dans cette Coupe d'Afrique. إن شاء الله، إن شاء الله نديروا حاجة مليحة إن شاء الله. حنا راح نمدوا كاع اللي علينا، وإن شاء الله حنا دايما نحبوا نفرحوهم ورواحوا تانيك تفرحوا معنا إن شاء الله. Yeqqar-akem Ɛeṭṭal, ruḥ tferḥu meɛna. Kemmel. Fadi, akken terfed deg L'Angola, atna tekki di taqbuct-agi n Tefriqt, bla ma terbeḥ wala timlilit di les qualifications. Aucune victoire. Les nuls. Les nuls, ɛeddi-s. Ad qqimen deffir, ad awin talqiṭ, baraka fell-asen nutni. C'est-à-dire, ɛeddan acḥal n tneqqiḍin kan. Uɣen tanumi ad qqimen, ad ssufrin deffir, ɣef waya-agi ɣur-i, tasarut n timlilit-agi-nni, swa ilaq ad markin di tazwara, xlaṣ, ad ten-fursin ad ffɣen, neɣ ma ur markin ara, ilaq ad kecmen di tifxet-nni, tuffɣa n leɛqel, ad ṣebren s leɛqel, s leɛqel. Ad naẓer kan i d Mass Yaman, inefrayen i yellan ad xedmen timlilit Lezzayer id n terbuɛt n l'Angola. Nɛam a Farid, anefray-agi tmurt n Sinigal. Tmurt n Sinigal, di leɛmer-is 39 iseggasen. 39 iseggasen yexdem. Acḥal isem-is? Isem-is Ɛisa Si. Ɛisa Si, donc, yexdem 36 temliliyin. Yexdem deg-sent rebɛa temliliyin, c'est-à-dire tirebbaɛ tiɣelnawin. Tiyaḍ d tirebbaɛ, c'est-à-dire d les clubs. Donc, yessen imyuraren n Lezzayer. Yexdem tamurt-nneɣ nekni, tarbaɛt taɣelnawt, yexdem-itt ag Niger. Donc, akken i t-nessen nekni, netta yessen. C'est-à-dire, ayen i d-hedren fell-as, d anefray igerrzen aṭas, aṭas, ur yexdim ara xilla n temliliyin n trebbaɛin tiɣelnawin. Yexdem ḥaca rebɛa, safi tura ilaq ad igerrez tanefrayt-is. Cinquième match international. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad tgerrez tanefrayt-is bac ad yura ad yali di lgrad, ncallah. Les trios n yellan di Sinigal, les trios di Sinigal. N Sinigal, bɣiɣ kan ad d-hedreɣ ɣef inefrayen akkin nekni, inefrayen akkin atan llan di xemsa, llan di lVAR, llan d inefrayen imɛiwnen réserve. C'est-à-dire, mennaɣ yiwet n lḥaǧa, mennaɣ-tt, yeɛni, akken i qqaren, ad ilin akken llan inefrayen n Maṣer di sebɛa yid-sen deg yiwet n temlilit. Ncallah, atan ur llin ara deg wass-agi amezwaru, ncallah ad ilin deg ussan i d-iteddun. Mazal, mazal, mazal tournoi, mazal tazgra. Tanemmirt. Tarbuɛt taɣelnawt akken llan ad tirar di tmdint n Bouaké di di Côte d'Ivoire. Muḥemmed Udiɛ yella yutlan ɣinna tamdint teḥla, yestaqbel mliḥ lɣaci, inebgayen ɣin ijun kul ya ferḥen din, di temdint n Bouaké. Taqrir ag llan, niɣ awriqt ag llan ixdem-it Muḥemmed Udiɛ, ad nesli deg wad nuɣal. Allons tous à Bouaké. Et sous quoi Bouaké? Bouaké, deg yisem aqdim Beke, d tamdint tis snat i imeqqren mbeɛd tamaneɣt Abidjan. Tettidir ass-a ussan n teqbuct n Tefriqt mbeɛd 40 iseggasen. Il y a l'ambiance, il y a beaucoup, beaucoup, beaucoup d'émotions. Nous disons Akwaba, nous disons welcome, bienvenue à tout le monde entier. Merci de venir suivre la CAN chez nous en Côte d'Ivoire. Nous sommes très heureux de vous accueillir, de vous recevoir ici chez nous à Bouaké. J'adore Riyad Mahrez. Depuis qu'il est à City, nous on le suit ici. Les Slimani, Bounedjah, nous on connaît tout le monde ici. On suit vraiment l'Algérie. Moi-même, je suis un vrai fan d'Algérie. Imezdaɣ ttraǧun s ccuq beddu n temliliyin, imi ddeqs i d-yerzan i wakken ad fken afud i tmura-nsen. U mmugren-ten s lferḥ meqqren, imi yal amkan ad nsel i ṣṣut n vuvuzela. Nous sommes des supporters de l'Algérie, nous sommes fans de l'Algérie. La CAN, c'est en Côte d'Ivoire. Pratiquement, vous voyez, tout le monde aime la CAN, donc la CAN, Akwaba, tout se passe bien. Pratiquement, tu es venu à Bouaké, ça va. Pratiquement, le 15, on va aller supporter l'Algérie pour son premier match. J'aimerais que la CAN se passe très bien et que le meilleur gagne. Et pour notre commune de Bouaké, franchement, on voit ça vraiment, c'est très, très joli. Parce qu'on n'arrive même pas à supporter, au fait. Regardez ce qu'il y a derrière nous. Donc, tout ce qu'on veut dire, que le meilleur gagne. Wid ad d-yerzun ɣer temdint n Bouaké, ad tcudd lwelha-nsen di llebsa yettwaxeṣṣen i teqbuct n Tefriqt, amedya ssenǧaq n tmura, d timḍelliwin i icebḥen s lelwan yemxalafen. Azul fell-awen si temdint n Bouaké. Tamdint n Bouaké i yettwassnen terked ass-agi niɣ kra kan n sswayeɛ, meqbel beddu teqbuct n Tefriqt 2023, telsa llebsa teqbuct-agi n Tefriqt u teldi ifassen-is, u ad tesserḥeb s yinebgawen i d-yerzan. Si Bouaké, Udiɛ Muḥemmed, imceggeɛ n tilivizyu aɣelnaw. Tanemmirt Muḥemmed Udiɛi. Ma nekk ẓriɣ bien Bouaké, ya Meftaḥ. Tessneḍ-t niɣ jamais hada? Tessneḍ-t? Leɛbar deg-s, d tamdint tis snat, après Abidjan. Abidjan, d Bouaké. D Bouaké, d tamdint, xedmen-tt, mačči kif tella, tella cwiya, mais tura atan teddiveloppi, tuɣal meqqret, xedmen aṭas n leḥwayeǧ deg-s. Tala d tamurt i yesserḥaben mliḥ f leǧnas. Ils sont accueillants, ils sont accueillants. Ḥemmlen aberrani. Et surtout, ncallah, atan ddan di lǧiha-nneɣ, xaṭer ddan di lǧiha-nneɣ, ncallah, tamurt n Bouaké ad tili di lǧiha-nneɣ azekka, ncallah, akken ad Mazal, mazal wayeḍ berra. Atan ihḍer-d yiwen, atan ihḍer-d yiwen, Yenna-k, ɛejb-asen Lezzayer, ssnen imurariyen, ssnen. Annect-agi merra, yezmer lḥal, ncallah, Bouaké ad teffeɣ s lxir fell-aneɣ, ncallah. Ncallah ad teffeɣ fell-aneɣ, u ẓriɣ iḍelli timlilit n Côte d'Ivoire d terbaɛt n la Guinée. Ay, tameɣra tecbeḥ, lameɛna timlilit ciṭuḥ kan. Ciṭuḥ. Ad naẓer ttṣawer, Mahdi Ben Turki, ad naẓer ttṣawer timlilit n Côte d'Ivoire d terbaɛt n la Guinée Bissau. Atan yecfiɣ timliliyin-agi timezwura. Nga d iswiyen i yellan. Taqbuct n Tefriqt, llant kan snat, deux éditions, anda les matchs d'ouverture llan gerrzen. Iswi igerrez mliḥ. Iswi wati llan amyurari a Meftaḥ. Timlilit. 1990 di Lezzayer, mi terbeḥ Nijirya 5-1. 2013 di Tifriqt n wadda, l'Afrique du Sud, timlilit tamezwarut gar l'Afrique du Sud Mali tfuk 4-4. Si wiyaḍ akk les matchs ɣelqen akk. Am iḍelli nwala tarbaɛt-agi n Côte d'Ivoire terbeḥ. Tewwi tlata tneqḍin, meɛna ur tesseqniɛ ara aṭas. Ur tesseqniɛ ara, ɛla xaṭer kečč Meftaḥ, balak timlilit tamezwarut. Neẓra cwiya, yeɛni, lmustawa n temlilit yella yeḍɛef cwiya, lakin tlata n tneqḍin timezwura, le pays organisateur, iswi yeḥlan, iswi yellan ẓriɣ-t ɣer Fofana tani, iɛǧeb-aneɣ mliḥ. Nɛawed ad naẓer ttṣawer, Mehdi. Aywa. Non, Côte d'Ivoire, teẓriḍ belli même asleɣmay n terbaɛt n Côte d'Ivoire ur d-yessufeɣ ara amek yesqal les cartes-ines ɣef tikkelt. Ṣaḥ. Ad iruḥ, Farid, ad iruḥ balak s leɛqel, s leɛqel, mačči ass amezwaru. Ur tettu ara tlata temlilin i d-llan kul Ha, anta ara k-id-ttṣawreɣ, Meftaḥ. Tasqamut tesɛa tlata temliliyin, donc, Iswi-ya, iswi-ya. Iswi yecbeḥ, ḥesqan d imyuraren professionnels, mi yetturaren i berra n Wayi d Ronaldo yetturar, non? Uqra di les pays du Golfe. Di Saɛudiya. Saɛudiya. Nak Côte d'Ivoire, nni l'objectif-nsen, l'essentiel ad rebḥen timital tamezwarut. Ṣaḥ. Ad tettu ara belli ɣlin deg le groupe, iwa le groupe Lkamerun. Nigeria. Nigeria. Groupe Nigeria. Akked Guinée équatoriale. Guinée équatoriale, teẓriḍ belli Nigeria akked Guinée équatoriale xedmen ass-agi amɛadel, donc, d imezwura. Tura rrbeḥ-agi ad isaɛed mliḥ tarbaɛt-agi n Côte d'Ivoire. Ad yerr amek i s-qqaren la pression, xaṭer timital tis snat, teẓriḍ ad tqabel, tqabel Nigeria. Côte d'Ivoire ad tqabel Nigeria. Nigeria, glan xedmen amɛadel, id n terbuɛt n, elle n'a pas le droit ad texṣer timital tis snat zdat terbaɛt n Côte d'Ivoire. Ṣṣeḥ. D acu i d-qqareɣ belli taseqqamut-agi ad tili tewɛer mliḥ, taseqqamut-agi ad d-tella tarbaɛt-agi n Côte d'Ivoire. Llant tirbuɛin, Farid, di la CAN Lkamerun, ɛedda waqil, ɛedda ɣer le huitième de finale, ɛedda waqil s tneqqiṭ neɣ s tneqqiḍin. Xaṭer ɛedda buyar, si les, llan quatre. Rebɛa, rebɛa. I wid i yufan deg umkan wis tlata ad ɛeddin. Donc, yezmer lḥal s tneqqiṭ ad iɛeddi. S tneqqiḍin ad tɛeddi. Ça dépend classement n wiyaḍ, les autres troisièmes. Bon, c'est ça la règle du jeu, mais ayen i ilaqen dans un tournoi, c'est que ad tawḍeḍ ar taggara. Tazwara, tezmer ad trebḥeḍ 5, 6, mais ma tɛeddiḍ ara premier tour, ma tɛeddiḍ ara quart de finale, ça sert à rien. وتصعب المهمة في تربوعت n Maṣer, yellan tɛadel n terbuɛt n Muzambiq, lla xser ɣer dqiqt wis 94, 95, mani iɛeddel imurari, 97, 97, mani iɛeddel imurari n Maṣer, ttṣawren, yeɛni, ttṣawren timlilit n Maṣer. Mliḥ, tura aṭas i s-yeqqaren belli ddabex uḍar n Tefriqt, ccɣel il est faible. Tura ulac tarbaɛt i yeshlen, Farid. Atan la preuve, Muzambiq nerbeḥ-itt 2 iswiyen ar ulac di tmurt n Muzambiq. Muqel acu i texdem i terbaɛt-agi n Maṣer, qrib texṣer ass-agi zdat terbaɛt-agi n Muzambiq. La Guinée équatoriale kif kif. Akked, amek s-qqaren, Nigeria. Côte d'Ivoire, d tamurt, amek s-qqaren, pays organisateur, mais yufa uguren imeqqranen zdat terbaɛt n Guinée Bissau. Bṣeḥ, tayi n Maṣer mufaja'a tameqqrant, yeɛni. Lla xser ɣer dqiqt 93, s 4, s 2 iswiyen ɣer yiswi. Malgré sur papier, di twerqet, amek s-qqaren, c'est une surprise. Mais tu vois, dans la réalité, ddabex uḍar n Tefriqt, il a fait des progrès. Évolué. Et il a évolué, il a évolué. Tfehmeḍ-iyi-d, xaṭer aẓar da, irewwel di l'axe. Et bien sûr. U d iswi yellan yecbeḥ mliḥ. Bien sûr. Di iguren-agi i iɛeddan, di Maṣer, ur sen-ɛǧiben ara lḥal amek i tella terbaɛt-agi n Maṣer. Xas tettawi-d igmaḍen, lameɛna akk ugaden le fond de jeu ulac. Ass-agi iban-d. Tarbaɛt-agi n Muzambiq, mi tt-nerbeḥ 2 ar ulac di Maputo, akken tarbaɛt-agi teḍɛef, amek terbeḥ 4 n temlilin i yellan irarin tavansa id n terbuɛt n Maṣer, kul daymen rebbeḥ Maṣer. Tikkelt tamezwarut tɛadel n terbuɛt. Ur yeshil ara lḥal. Akk nwala bi terbaɛt-agi Muzambiq, mačči zzher kan imi d-tewwi amɛadel. Awi-d, tawi-d abeɛda zzher. Ad markin, ad uɣal deffir. La, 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 mliḥ. Markan, tin terbaɛt n Maṣer, di dqiqa tis 2, sakin, bon, jekḥen Maṣer kra n tegnit. Lakin lleɛb i texdem-it terbaɛt-agi. Yestahel ad rebḥen timlilit. Uklalen. Uklalen ad rebḥen timlilit. Tura, xas win yesɛan, amek i s-qqaren, nnefs d ameqqran. Tura, win iruḥen, par exemple, ar temlilit n taggara, aṭas n, amek i s-qqaren, lǧehd ara d-yeffel, xaṭer di tmurt-agi n Abidjan llan, amek i s-qqaren, leḥwayeǧ nniḍen, xaṭer mačči kan sur le plan technique, tactique, xaṭer yella, amek i s-qqaren, lḥal, lḥal n tegnewt, l'humidité, azɣal, annect-agi merra irennu aɛeggu amyurar. Yettdéshydraté, en même temps daɣen lḥal n tegnewt-nni yessefcal amyurar. D acu-agi i d-nniɣ belli ass-agi balak tarbaɛt-agi n Maṣer ur ufin iman-is. Ur ufin ara iman-nsen, balak d lḥala n tegnewt-agi. Tegnewt, ṣaḥ. Zdat terbaɛt-agi. Ad nuɣal ɣer temlilit-nneɣ Aïcha, ncallah, zdat ad nkemmel d la CAN. Temlilit-nneɣ Aïcha d terbaɛt n l'Angola. Tura, ma k-twaliḍ di, ma tbeggnet timlilit-agi n Maṣer ass-agi, timlilit n Nigeria, beggnent belli mačči, c'est important. Ilaq ad trebḥeḍ timlilit tamezwarut. Xaṭer ma trebḥeḍ timlilit tamezwarut, ad terwiḍ tlata tneqqiḍin. Après, tzemreḍ ad txesreḍ timlilit nniḍen. Tu peux te permettre une défaite, xaṭer tesɛiḍ déjà 3 points. Lameɛna ma tebduḍ s umɛadel-nni, s lexsara, tu es déjà en danger. Timlilit tis snat ilaq ad trebḥeḍ. Ṣaḥ, Farid, mačči décisif, mais important. C'est important. Mačči décisif, mačči ilaq ad trebḥeḍ. Xaṭer mazal sɛiɣ deux jokers. Sɛiɣ deux jokers, sɛiɣ snat temlilin nniḍen. Mais elle est importante. Yelha win ara yebdun s tlata tneqqiḍin. Bṣaḥ ma yella ulac Da taneqqiḍt, ma d awal taneqqiḍt. Taneqqiḍt-nni zemmer ttnak yesɛeddin ar le prochain tour. Xsara. Ma nkebdu Lkamerun, ma nkebdu amli tamezwarut. Anwa? Amli l'équipe-nneɣ. L'équipe-nneɣ tura. D la Guinée équatoriale. D Lkamerun. Anwa? Sierra Leone. Sierra Leone, Sierra Leone. Mbeɛd Guinée équatoriale. Guinée équatoriale, mbeɛd xsert Côte d'Ivoire. Annect-agi merra, c'est des leçons. Tarbaɛt taɣelnawt-nneɣ tamezwarut, ur ǧǧan ara iman-nsen di tmurt-agi di Lezzayer neɣ di Qatar neɣ di Saɛudiya. Ruḥen ar Togo. Ruḥen ar Togo, kecmen directement, amek i s-qqaren, xaṭer ilaq ad teqqimeḍ au moins 10 ayyam, minimum. 10 ayyam, akken ad twalfeḍ amek liḥala n tegnawt-nni. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ḥaǧa yesferḥen nekkini, lhedra usneɣmay, jamais walaɣ asneɣmay Ǧamal Belmadi, ccɣel yebɣa ad yexdem ḥaǧa di teqbuct. Ncallah, ncallah. Même tineqqiḍin, a Farid, semmeḥ-iyi kan, même tineqqiḍin, tarbaɛt taɣelnawt, ilaq ad tejmeɛ xilla n tneqqiḍin bac ad teqqim din ad ibwaki. Ma yella d tamezwarut, ad teqqim din, ma yella, ad tbeddel. Tanemmirt. D ayen newweḍ-d ɣer taggara n la CAN, ncallah ad tili timlilit fi 9 di lqanat fi 9 yiḍ, ncallah, anda terbeḥ terbuɛt taɣelnawt. Ad nuɣal u ad nwelli deg mbeɛd lǧingla-ya. Ad nuɣal, Mahdi, ɣer wannar, ɣer talɣuɣa n Ligue 1. Nebdu s dderbi i yellan ifuk bel neẓri di slek d aqli ulac, dderbi jar n CRB d Lmuludiya ifuk s blac ɣer blac. Nella kul nettraǧu dderbi ad yili d ameqqran deg wannar n 5 juillet, Meftaḥ. Walakin neẓra kan urar deg wammas n wannar, les fautes, sifflet d'arbitre, s-qqaren, ulac, yeɛni, ulac waddad xuḍar di temlilit-a n CRB d Lmuludiya. Ṣṣeḥ, Farid, dderbi d amessas. D amessas, voilà. Yesɛa ara lbenna, yesɛa ara lmelḥ. Nwala belli dderbi ma twaliḍ, ggden si beɛḍ-asen, ggden. Ggden. Et puis, ẓer amek dderbi, ccɣel, tella kis qqaren la peur au ventre. Tettagad ad texser, kul terbaɛt tettagad ad texser akked terbaɛt nniḍen. Ticki, dɣa timlilit tettuɣal kis qqaren la pression di temlilit-nni, u neṭṭu daɣen isneɣmayen, ttagaden ad xesren, ɣelqen lleɛb. Ulac, kis qqaren, ulac ddabex ilhan, ulac tugnatin ilhan. Atan nwala CRB akked Lmuludiya, lukan ad neḥseb cḥal tugnatin, ad tafeḍ ḥaca yiwet neɣ snat tugnatin. Merra ddabex di tlemmast n wannar, daɣen l'anti-jeu. Teffeɣ la touche, neɣ tiyita timserreḥt, neɣ tiyita n teɣmert. Annect-agi merra ur yecbiḥ ara. Pas normalement, Lmuludiya. Aseggas-agi, ayen i d-sbeggen, akked CRB daɣen, imyuraren i tesɛa, xaṭer ma twaliḍ ad ṭṭfen l'effectif n terbaɛt n CRB neɣ Lmuludiya, ad awiɣ l'effectif n terbaɛt n CRB. Lejdid n terbaɛt n CRB, sɛan imyuraren ifazen. Sɛan imyuraren, Allah ibarek, surtout di tmenṭact, même Lmuludiya n Lezzayer aseggas-agi daɣen, sɛan imyuraren ilan. Mais daxel n wannar, nwala ḥaǧa nniḍen. Ma nekk ẓriɣ dderbi. Ẓriɣ. Lmuludiya n Lezzayer tleɛɛeb tlata temliliyin, zdat tlata tirbaɛin imeqqranin. Imeqqranin. Diɣ annar 5 juillet, zdat l'USMA di tazwara, zdat JSK, zdat CRB, tlata temliliyin. Timsas i d-iqqar, xuṣṣet, beɛda tin n wass-a. Tin n wass-a, d ilem. Nwala kan akka tiyita, yiwen ad ikkat wagi, ad ikkat wagi, l'anti-jeu, les cartons. Terbaɛt, timlilit n l'USMA akked timlilit n JSK, ulac aṭas les cartons. Ini aṭas les cartons. Ur ẓriɣ ara. Yal terbaɛt tugad ad texṣer. Voilà. Ad nawi kan amɛadal wala nexṣer. Mais sur le plan spectacle, on s'attendait à mieux. Ulac timlilit, am akka imefrayen. Imefrayen, neẓra kan imefrayen Mass Ben Yeḥya deg unnar, netta yellan yesselḥaw di temlilit. Yeḥḍer mliḥ di temlilit-agi, surtout physiquement, Farid yeḥḍer mliḥ, yeqreb bezzaf ar umyurar. Donc, yexdem timlilit tgerrez. Donc, yella Ben Yeḥya, imurariyen, mačči imuraren. Yella Belkebir d afray wis rebɛa. Donc, ixdem-itt, ijira-tt ula d netta, ur tesɛiḍ acu yellan, ulac xilla n tikarṭunin tiwraɣin, même imyurar xedmen fell-as lḥers, meɛna yessen amek ay yesselḥu timlilit. Yefka tikarṭunin. Yefka, yefka, ulac xilla, la. Yefka tikarṭunin. Yefka, llant, ma ulac xilla. Voilà, lmuhim, s ugmuḍ-a, Lmuludiya taweḍ ɣer 30 n tneqqiḍin. U CRB qqimet-as tlata n temlilin timfuxrin. Tesɛa 20 tneqqiḍin. Tesɛa 20 u xemsa, tlata. Tlata temlilin, kul terbeḥ tlata temlilin, tuɣal taneqqiḍt kan ɣef terbeḥ. Fi Lmuludiya, yeɛni, nraǧu mazal, Mazal bac ad terbeḥ ɣer ma ad turar. Mais CRB tesɛa, amek i s-qqaren, le potentiel, ma terbeḥ tlata temlilin, xaṭer ma twaliḍ lejrid. Nruḥ ɣer terbuɛt yellan teṭṭef amkan wis sin, Meftuḥ, terbuɛt l'USM Xancla yellan terbeḥ sin yiswiyen ɣer blac n terbuɛt n Wad Suf. Meḥmud Jbayli wejdan ɣer ttaqrir-aya. Tiddukla n Xencla d tiddukla n Wad Suf udfent ayt bab n unnar, uzzin dis f tlata n tneqqiḍin yellan ahen-teǧǧ ad kemmlen deg ubrid-nsen yeḥlan. U idem ubdaw n uḥric amezwaru ugiren ɣer hmenṭaget u xedmen aẓeyyer d ameqqran f uɛessas Deḥmani yellan illa ibedd mamk ilaq lḥal deg wudem n tiytya imserḥet n umirar Iɛic Ilyas u yesserg-it ɣer haytin teɣmert. Aẓeyyer ittukemmal u haytin ixef n Saɛd Uhuf afeǧǧaǧ aniji deg umkan uɛessas n Wad Suf yellan yirni u fahan afeǧǧaǧ aniji di tikli tis sent u yuɛad ddux i yeḍren n Baku. Inijiwen qqimen ɣer deffir di hemḥaddit deg uḥric-aya. Mani ur jerriden calak n tagnit siwa haytya i yeḍren sɣer Ṛeḥmani yellan hruḥ hebɛed. Deg uḥric wis sin bdun inijiwen s tegnit-aya yellan hsam amendut n uɛessas Xḍayriya. U nerja sya ɣer wadaf n umirar Lɛuqbi seg uɣir n tiddukla n Xencla yellan iḍren irar n tarwa Maskula u yeqqen jar ulemmas d imenṭagen u husi-d agnit amezwarut yellan ur d-illi ca yetraja dis Ṣabuni d Tusin. U sdeffren s ddux-aya iqedden n Baku i Ṣabuni u aɛessas Deḥmani dima deg umkan ilaqen. Imirar n Xencla kemmlen deg uẓeyyer-nsen u hayti hagder sɣer Tusin yuɛahed afeǧǧaǧ aniji yeḍfer-it Ṣabuni u iswi amezwaru yella wa di dqiqt 72. Sdeffren s 4 n tedqiqin Baku yezmer ad ixdeɛ amḥaddit n Suf, iserbes iɛedda u yewwi-d iswi wis sin i lfayt n terbaɛt-nnes. Uɛan-d inijiwen s tegnatin-aya yellan ur d-wwin calak d atrar, u hemmir imlilit s ugemmuḍ n sin n yiswiyen ɣer ullic yellan uḍen-is tiddukla n Xencla ɣer umkan wis sin, ma yella Wad Suf rnin ɣerqen deg nezgam igemmaḍ u rnan kul timlilit. Inezgam n igemmaḍ n wurna kul n temlilit i terbuɛt n Wad Suf, akken ad neqqim taneggarut, Xencla uɣal-d ɣer rrbeḥ di ṣṣawr, hani rrbeḥ aya, umkan wis sin, 22 tneqqiḍin. Xencla tesɛa amek i s-qqaren trois scénarios, akken tebda taluɣa. Tebda mliḥ. Tebda mliḥ, umbeɛd tebda gergeb. Gergeb mliḥ, ha. Nna acu tt-yuɣen, iruḥ usneɣma, macakil, ayen ad, tura tuɣal-d. Tura tesmektay-aneɣ timlilin-ines timezwura i telɛeb di tluɣa sport-agi. Nwala timlilit tecbeḥ, nwala xemsa iberdan, yuɣal-d ddabex deg ufeggad. Xemsa iberdan. Nwala tamenṭagt texdem mliḥ talemmast n wannar. Nwala belli tarbaɛt-agi n Xencla tuɣal-d, surtout rrbeḥ i terbeḥ di ṣṣawra, yefka-yas, amek i s-qqaren, afud ameqqran. Wad Suf teqqim taqriban tsellem s Wad Suf, nenna-t-id, amek i s-qqaren, ad tesheggi iman-is, iqabel akken ad telɛeb deg uḥric wis sin. Wis sin. Tarbaɛt-agi n Wad Suf teḥwaǧ tinqiḍin. Bṣaḥ mačči s lleɛb-agi deffir ad d-tawi tinqiḍin. Imi nwala tarbaɛt n Xencla tuklal rrbeḥ-ines. Aṭas tegnatin. Ɛessas ccbak n Wad Suf, netta i t-iselken. Akked afeggag. Ṣaḥ. Normalement, teffeɣ 6, 7. Ma tafat-agi n Xencla, tconfirme belli lweqt-agi, c'est l'équipe en forme du moment. Tenna-d ɣer wussan-ines imezwura, ma k-iqqar-ak Meftaḥ, inefrayen n temlilit, Mass Inefrayen, yella Mass Ɛezrin, Mass Slimani, Mass Ḥaǧi, Mass Ibrir. Dagi tella, yella yiwen yiswi a Farid, mi tewwet deg ufeggag-nni, tekcem. C'est-à-dire, d anefray amɛiwen amezwaru i ivalidan iswi-nni. Ad tmuqleḍ les images-nni, ivalidat, u mbeɛd tekcem, c'est-à-dire, ur sɛid wi d-icetkan ɣef iswi, d iswi ṣaḥa. Ḥedd ma yutlay fell-as. Akka. Paradou tɛadel n terbuɛt n Magra deg unnar n Ddar Lbiḍa, 0 ɣer 0, ad naẓer ttṣawer n temlilit n Magra, niɣ n Paradou id n Magra, Meftaḥ. Non, Paradou teqqar tineqqiḍin akka kan, xaṭer d tarbaɛt i yezmren ad telɛeb ɣef imukan imezwura, s tusnama-ines Corentin Martins. Bon, tufa-d, amek i s-qqaren, Magra, neẓra-tt belli ussan i iɛeddan, xaṭer texs, ur terbiḥ ara acḥal-agi, terbiḥ timlilit-agi, truḥ-d ar Ddar Lbiḍa. Tella texṣer id n Sṭif ddurt i iɛeddan. Texṣer d Sṭif, u même temps acḥal-agi, même Sṭif, même qbel. Qbel tella tettawi-d igemmaḍ diri-ten, mais atan truḥ-d, amek i s-qqaren, Ddar Lbiḍa, zdat terbaɛt i iǧehden, amek i s-qqaren, Paradou, teṭṭef-iten, akka tenṣaḥ tarbaɛt-agi n Magra, xaṭer nenna-t-id belli tarbaɛt-agi n Magra tetturar mliḥ. Tetturar mliḥ, xas akken txeddem igemmaḍ diri-ten, walakin d tarbaɛt i yesɛan un potentiel ad tt-yeǧǧen belli ad teḍmeɛ akken ad teqqim deg uḥric amezwaru. Farid, ma akka ẓriɣ Magra. Magra. Paradou-agi tezmer ad terbeḥ Bayern Munich, akked tezmer ad texṣer akked terbaɛt n quatrième division. C'est, ur ẓriɣ axaṭer nniya neɣ stehzan ciṭuḥ, Lameɛna, ma tili ma bɣan, tili atni di tazwara n talɣuɣa-agi, nutni d Muludya akked CRB. Aṭas i jegḥen tenqiḍin, baṭel akkagi, ur ilaq ara ad neḥqer tarbaɛt-agi n Magra, ur nutni ssnen ad leɛben, ssnen ad uraren. Lameɛna tarbaɛt-agi, paradoxe, tikwal ad qqareɣ, balak semɛemdat. Ur bɣin ara ad awin amkan, ad iruḥ, ad ten-ssiwḍen ɣer podium. Ih, akka bɣan kan, ad assurin bien, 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 xlaṣ. Bien, ad zenzen idraren, hakda, c'est la politique. On la respecte ɛla kulli ḥal. Wid ilawen, ad xedmen axir. Inefrayen, Mass? Inefrayen ila Mass Bouab, Mass Belluṭ, Mass Ǧemɛa, Mass Ɛetman. Dagi, Farid, Mass Ɛetman. Ɛetman, la, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mass Ɛetman, mačči Mass Ɛetman, ṣaḥit. Yella yiswi, yella yiswi Farid dagi berra i wurar, netta ulac berra i wurar. Ha, ɣer k-ttṣawer ɣer Mehdi. Ur yettṣawar, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tura ad d-ifk Mehdi. Tura ma tmuqleḍ dagi, muqel mliḥ. Ulac berra i wurar. Ulac berra. Ad t-nɛawed mliḥ, ad t-nẓer. Ad s-d-iɛawed Mehdi, ad twaliḍ. Mi ara iwet ddabex. Mi ara iwet ddabex, Mass Meftaḥ. Tura ad s-d-iɛawed. Ad twaliḍ. Acu yesɛa Mehdi? Ɛawed-iyi-d a Mehdi, lǧiha nniḍen. Ɛawed-as-d a Mehdi, ad twaliḍ lǧiha nniḍen. Ad twaliḍ d amḥaddi-nni i iqerben, aẓer kan daya, Mass. Nɛam a Farid. Mbeɛd ad k-d-iɛawed. Mi d-iɛawed l'image, ad d-iɛawed l'image, ad d-ifk l'image n ufray amɛiwen amezwaru, ad teẓreḍ belli d amḥaddi i iqerben, akken i qqaren la ligne de but. Voilà. Yeffeɣ ciṭaḥ si lkuris, tura ad tt-id-imudd. Ulac d wayeḍ i yellan. Tura mazal tayeḍni. Mazal tayeḍni, win i yellan di ttnaṣef. Day ttṣawra i yellan, a Mass. Daki lbalun iḥerrek a Farid, daki lbalun iḥerrek. Tella yiwet n l'image, mi k-iḥerrek lbalun. Mass Yamani, di ttṣawra i yellan. Daki ulac, ulac, ulac berra i wurar. Daki yella berra i wurar. Mi ma d-terreḍ lbalun, ma d-terreḍ ddabex, ar win i t-yewten. Muqel tura daki a Farid, muqel mliḥ. Muqel mliḥ. Muqel mliḥ. Kun as-d-iɛawed mi yeffeɣ ddabex. Ad yeffeɣ ddabex ya Mass Yamani. Yeffeɣ-d. Mi t-yewwet seg uḍar-is a Farid a xuya. Seg uḍar-is, seg uḍar-is. Tesɛa ara imir deg uḍar-is. Ulac ttṣawra-agi mi teffeɣ seg uḍar-is. Tella yiwet n tteswira. Ma lmuhim, d waya yellan a Mass Yamani. Maɛlic a Farid. D waya yellan, am acu yellan day? Daki, c'est-à-dire, ulac berra i wurar. Normalement, wis winat yeḥseb i lpara de. Ay, xlaṣ, d waya yellan. Tanemmirt. Di lawan-a, tarbuɛt n Ghana ad texser i terbuɛt n Cap Vert. Iswi ɣer blac. Dani acu d-nenna belli kan i texdem Mozambique, texdem Guinée équatoriale, texdem Cap Vert, ass-agi. Iḍ n Ghana. Tirebbuɛin i iǧehden di teqbuct Tefriqt, nehḍer-d ɣef Maṣer, nehḍer-d ɣef Nigeria, atan leḥqent, leḥqent. Deg uḥric amezwaru, ɛla kulli ḥal. Merra tarbaɛt taɣelnawt-nneɣ. Ilaq ad tprofit. Bien sûr. Ilaq ad tprofit. Ilaq ad tḥader. Nruḥ ɣer Muludya n Wehran, aql-aɣ tɛana aseggas mliḥ, ya Meftaḥ. Muludya n Wehran mazal tekka di 12 neɣ 11 n temlilit, kan 6 n tneqqiḍin, aman ihemlil zdat n terbuɛt n Siyasi, aql da ya Meftaḥ. Ayen i s-yeḍran i Muludya n Wehran, jamais teḍra-yas merra balak di ttarix n ddabex uḍar-ines. Muludya n Wehran. Bṣeḥ qublen tarbaɛt teǧhed. Ṣeḥ. Qublen tarbaɛt n Qsenṭina di temlilit-agi. Ur sɛan ara zzher tarbaɛt n Muludya n Wehran. Qublen temlilit-agi tarbaɛt n Siyasi, i iǧehden mliḥ, surtout amyurar-agi Ṭemmin-agi. Ṭemmin-agi yesɛa 21 sna leɛmer-is a Farid, d amyurar i iǧehden mačči d kra. Yesɛa potentiel. U Mass Sleɣmay, Mass Mexxardin Muḍwi yekker iruḥ, am Farid. Iruḥ. Netta i iruḥen abrid-agi. Tagra. Xaṭer, yufis iman-is. Bien sûr, xaṭer d aya. Yeɛreḍ, yeɛreḍ, yeɛreḍ. Ur tečči ara. Ulac lmuckil di les joueurs, yeɛni. Non, lmuckil déjà deg umezwaru, Farid. Démarrage faux. Démarrage faux. Aṭas uguren. Llan imyuraren, yemken ad ten-qualifier, ur ten-qualifier ara. Après, qualifier kra, mačči wiyaḍ. Mbeɛd llan uguren gar imyuraren. Aṭas. Di tazwara teɛwej. Imi nutni bdan aheggi snat ledwar qbel ad tebdu talɣuɣa. Amyurar-agi, Farid. Yeẓwer. Ṭemmin. Ṭemmin-agi d amyurar ifaz mliḥ a Farid. Wagi ilaq ara ad yeqqim, wagi ttɛeṭṭil ad iruḥ a Farid. Bṣeḥ yurar di terbaɛt n Lamsi ulac. Wagi déjà, seg ilindi la nettabaɛ-it. Ṣeḥ, wagi, c'est un joueur, yestahel, ṣeḥ. C'est un U21. Nruḥ ɣer Mass Yamani, ɣer nutla inefrayen. Inefrayen, illa Ɛwina Rafiq, illa Ziruga, illa Ɛemrun, illa Dehhar. Dagi tella yiwet tiyita n lpinalti a Farid. Tella yiwet tiyita n lpinalti, c'est-à-dire amḥaddi-nni iruḥ akken i qqaren, ar uḍar-is umenṭag. Donc, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad tmuqel tura dagi, amḥaddi-nni itucca akk aḍar-is. Ad s-d-iɛawed. Day. Dagi. Dagi. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Atan ad twaliḍ, donc, isefr-itt, akken i qqaren, d tiyita n lpinalti ṣṣeḥḥa mliḥ. Ṣṣeḥḥa, tanemmirt Mehdi. Ad nɛedda, Mehdi, Mehdi, ad nɛedda ɣer l'USMA. Iḍ-a ulac ɣer lweqt iɛerrem, Mehdi, Allah ɣaleb. Ad nɛedda ɣer l'USMA yellan rbeḥ di tdqiqin ineggura n temlilit zdat terbaɛt n Ṣawra yellan ḍeqqer ɛla laqal tanqiṭ di temlilit-aya. Atarak timlilit, niɣ iswi amezwaru n Ṣawra. Iswi n ttferriǧen, tamḥaddit n terbaɛt, jamais walaɣ tamḥaddit n terbaɛt n l'USMA ki tettferriǧ am tiyita n tɣemmert. Akken, tmuqel acḥal yellan dinna, acḥal yellan imḥaddiyen d izeggaɣen akk dinna, yuli weḥd-s. Yewwi-d iswi, yurar di terbaɛt-agi n Ṣawra. Bellaṭrac. Bellaṭrac. D l'USMA zemreɣ ad d-iniɣ timlilit-agi, ur nurǧa ara ad d-tuɣal di temlilit-agi. Tuɣal-d mbaɛid a Farid. Surtout ma nwala lcoaching i s-qqaren usneɣmay Gary. Dqiq 88. Parce que timlilit tella, l'USMA tella cwiya kan. Mi d-yekcem i s-qqaren l'Africain-nni, Konaté. Konaté. Malien-nni. Yekcem-d Lmalyan, yekcem-d Baca. Sin imyuraren-agi beddlen udem n temlilit. Coaching n Mass Garrido. Garrido. Beddlen di lweqt-nni, tbeddel temlilit, amek i s-qqaren, Belqasmi daɣen, amek i s-qqaren, c'est un opportuniste. Farid? Iban belli tarbaɛt-agi n l'USMA, ur ẓriɣ, ḥeqren tarbaɛt-agi n Ṣawra, qrib xesren. Merkan di les temps morts, akkagi, xaṭer tarbaɛt-agi, ur ilaq ad nettu belli mi merkan iswi n umɛadal, tarbaɛt-agi n l'USMA, anefray yessufeɣ yiwen, aɛessas n Ṣawra. Aɣni tla Mass Yamani. Inefrayen illa, anefray Selṭani, Crif Zɛaṭri, Mccida, Ukil. Dagi a Farid, tella, akken i qqaren, takarṭunt tazeggaɣt s lkumi. Jaune plus jaune, i uɛessas n tecbikt n Ṣawra. C'est-à-dire, ma tmuqleḍ les images-nni, aɛessas n tecbikt, netta i iruḥen yepruvuki, c'est-à-dire, amenṭag-nni n terbaɛt n l'USMA, bac anefray yerra-yas takarṭunt tawraɣt s tisnit, ma tmuqleḍ dagi. Tekfa, yekker-d, tura yella dagi, tella cwiṭaḥ n l'altération gar-asen, win iruḥ yeǧǧa-t. Ṣṣeḥ, win iruḥ ɣur-s, iruḥ ar ɣur-s, tura twaliḍ aɛessas n tecbikt, iruḥ ar ɣur-s. La, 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 deg début, myurar i yellan iruḥ ɣer. Iruḥ ar ɣur-s, mais anefray tuɣa yettwali. Aẓer da, ha. Ṣaḥit. Aẓer da. Baca winna. Baca i yellan iruḥ. Iruḥ ɣer uɛessas, aẓer ya. Tura acu s-yenna dagi, d acu s-yenna, tura acu s-yenna dagi. Tayi lḥaqiqa, tagi lḥaqiqa, acu s-yenna, balak iɣaḍ-it lḥal, yekker-d, fehmeḍ. Tura acu n umeslay ixesren i s-yenna dagi, yekker-d. Malheureusement, mi d-yekker, iruḥ, yerra-yas umefray takarṭunt tawraɣt. Yerra-yas takarṭunt tawraɣt tis snat, donc d takarṭunt tazeggaɣt. Atan tura iruḥ. Am akken iruḥ ad d-yerr ttar a Farid, akken d-tenniḍ keččini. Fehmeḍ? Iḍur tarbaɛt-is. Takarṭunt tazeggaɣt, tanemmirt, Mass Yamani. Ruḥ ɣer temlilit n la JSK, lerbaḥ 2 yiswiyen ɣer yiswi n terbuɛt n Cclef, tamlilit yellan JSK taweḍ ɣer 18 n tneqḍin. Meftaḥ, neẓra JSK hebda tuɣal-d ɣer deg igemmaḍ deg ḥlan, s lxuṣuṣ beɛd ma yusi-d Mass Ɛezdin Ayt Ǧudi. Tneffes tura terbaɛt n la JSK, surtout mi d-tewwi tanqiḍt s wazal-is. 2 yiswiyen berkan. 5 juillet, yefka-as-d ṛṛuḥ, akked daɣen amyurar-agi, nenna-t-id belli amyurar-agi d-iruḥen seg Uqbu, mecṭuḥ di leɛmer, 20 sna, 21 di leɛmer-is. Smekti-d nekkini, amek s-qqaren, akka, Naṣer Bouiche. Naṣer Bouiche, wallah, kiki, ad tt-id-iniɣ. Naṣer Bouiche n JSK. Yesmerki à l'aise. La, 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 la. La façon. La façon ki tetturar, même amek i s-qqaren, la morphologie. Morphologie. Akken yesɛa une belle taille, yezmer ad, amek s-qqaren, d amyurar i yesɛan, amek i s-qqaren, avenir d ameqqran i terbaɛt. La JSK, la JSK, iḥun Rebbi, amek i s-qqaren, rnan-d iswi wis sin di dqiqa tis 46, nezmer ad d-nini la JSK ɣer tura texdem timlilit telha, mi bṣeḥ, mbeɛd snin, mbeɛd iswi-agi, nwala tarbaɛt n Cclef hadi kan. N Cclef tuɣal-d di temlilit, ur tettu ara tarbaɛt-agi n Cclef turar bla asneɣmay, xaṭer Yeɛqubi, Qays Yeɛqubi iruḥ. Donc, tarbaɛt-agi n Cclef tuɣal-d di temlilit, iḥun Rebbi kan wwin-d iswi, u qrib i d-ɛedlen agmuḍ tarbaɛt-agi n Farid. Nwala, JSK tuɣal-d. Tuɣal-d, nwala armzagi n Berkan, akka i d-yenna, ma kif iḍelli mi twala, mmektaɣ-d Naṣer Bouiche, la même morphologie, xaṭer netta yusa-d si Olympique Akbou i yellan ilindi di l'interrégion. C'est qu'il a sauté deux divisions. Ilaq-as di lweqt i wakken ad yaɣ tanumi iswi n tamɣunt tamezwarut. Tura atan yuɣ tanumi sur plan physique, sur plan des duels, tebda tekcem-as tirmi, kit wagi c'est une pièce maîtresse de la, mais kit ɣur-i, JSK tezmer ad tneɣ timlilit aṭas, aṭas tikkal, beɛda yiwet n Buɛliya, yebɣa ad s-yefk i umeddakel-is, yezmer ad s-yefk i umeddakel-is, ur tt-yefki ara, xaṭer yebɣa ad imerki netta. Ah, quand c'est l'esprit d'équipe, ilaq ad tleɛbeḍ pour l'équipe. Xaṭer wagi, l'occasion-agi, tagnit-agi, tella tezmer ay aɣ-d-tawi lmatch-nni neɣ lexsara di. Ṣṣeḥ. Inefrayen, Mass. Inefrayen, Mcayriya, Ben Ɛmira, Ɣezli, Dexxan. Mcayriya seg wasmi ixeddem timliliyin, yeɛni ḥlant mliḥ mliḥ. Dagi tella yiwet kan lḥala, lḥala lukan, yeɛni, ma ad aɣ-d-ifk les images. Ulac, non, ulac. Tin n Buɛaliya kan akka, yezmer ad tt-iseffer, mais ur tt-iseffer ara, donc yexdem timlilit ad d-nini tgerrez. Mi yeffeɣ ɛessas tcebbakt, mi yeffeɣ. D tinna kan yezmer, mais dans l'ensemble yexdem timlilit tgerrez mliḥ. Tanemmirt, Mass. Tamlilt taneggarut i yellan ɣer-neɣ, tamlilt n Biskra d Lbeyyeḍ. Lbeyyeḍ i yellan uɣal beɛd ma xedmen l'accident, ad ten-yerḥem Rebbi. Xedmen agmuḍ di Biskra blac ɣer blac. U hella waqila karṭun tazeggaɣt i terbaɛt Lbeyyeḍ. D agmuḍ yeffeɣ d Berkat. Berkat. Tazwar, amurar n terbaɛt n Lbeyyeḍ i yeffɣen s karṭun tazeggaɣt. Mais Lbeyyeḍ zemreɣ ad k-d-iniɣ ayen i sen-yeḍran merra, ad ten-yerḥem Rebbi ula d i yemmuten. Wwin-d, amek i s-qqaren, taneqqiṭ s wazal-is, si Biskra. Di Biskra, di Biskra, neẓra belli Biskra seg wasagi txeddem, amek i s-qqaren, igemmaḍ. Ssmana iɛeddan, hella rrbeḥ di siyasi. Terbaɛt-agi n, niɣ tɛadel di siyasi. Tɛadel, tɛadel. Tɛadel di siyasi, tɛadel. Zemreɣ ad k-d-iniɣ Lbeyyeḍ, nenna-t-id, d tarbaɛt ara ixeddmen, amek i s-qqaren, tamɣunt tamezwarut aseggas-agi telha, s igemmaḍ yelhan zdat terbaɛt-agi n Biskra. Farid Utlay. Tarbaɛt-agi n Lbeyyeḍ tuɣal-d, ila lxuf fell-as, aṭas i ur telɛib ara, déjà sur le plan physique, sur le plan psychologique, yewɛer lḥal, ad d-tuɣaleḍ, xsen yiwen ameddakel-ik ulac-ik, yiwen asleɣmay ulac-it, lameɛna uɣalen-d, fkan afud, beggnen belli uklalen. Aṭas, ur lɛiben, usant-ten tegnatin di uḥric wis sin, les contre-attaques. Kit ɣur-i, Lbeyyeḍ-agi tuklal tineqqiṭ-agi. Inefrayen? Inefrayen, ila Bikwas Alyas, ila Hani, ila Deḥman, ila Kebab. Xedmen timlilit tgerrez a Farid, caca d-nini fell-asen. Yella karṭun tazeggaɣt, cumul de cartons. Cumul de cartons, yeffeɣ, ur sɛiɣ d acu d-yectka ɣef umefray. Donc, lhan. Tanemmirt, Mass Yamani, tanemmirt. Niɣ ad nruḥ ɣer, niɣ seg Maḍay, harbuɛt Lmuludiyya dima d tamezwarut, u deg umkan wis sin harbuɛt n Xancla. Yeɛni, ddurt-aya tis 13, yeɛni 13e journée n talɣuɣa-nneɣ, nɛedda ɣer, niɣ la Ligue 2, niɣ talɣuɣa n l'amateur, Aqbu dima d tamezwarut beɛd ma terbeḥ timlilit-nnes di tlaɣma 3 yiswiyen ɣer yiswi, huwa anqiṭ 28, yeɛni. 28, 5 tneqquḍin ɣef umkan wis sin ɣef terbaɛt n Burj. Alors, ma teẓriḍ di tlaɣma, rbeḥ, yeɛni, timlilit-a. Mseqqan di tradition n terbaɛt n Uqbu ur tettwabeddel ara. Mi d-uli akkagi, tewwiḍ-d ar uḥric wis sin. Nesɛa ttṣawer ma hadi n Uqbu. Ar temɣunt tis snat, tettruḥ ad trebḥeḍ, terbeḥ di berra wannar-is, terbeḥ deg wannar-is. Amek i s-qqaren, c'est un parcours d'un champion, amek i s-qqaren, d amecwar, trebbuɛin ara yilin ar Ɛni ara k-iswiyen. Iswiyen n Uqbu. Ana d amecwar, c'est un parcours d'un champion, d amecwar i terbaɛt ara yilin ar temɣunt tamezwarut. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, ḥun Rebbi, amek i s-qqaren imḍebbren n terbaɛt. Bu Lɛawidat, mazal dima, ma Leccheb. Même Leccheb-agi yelha daɣen. Leccheb, sani imenṭagen lhan, am Leccheb s amenṭag. Ibaraka. Miham Ibaraka d amḥaddi. Leccheb imenṭagen, Leccheb akked, U même lǧemhur iruḥ yid-sen ɣer Raẓer, bien sûr, xaṭer igemmaḍ, Aqbu toujours tesɛa amek i s-qqaren, lɣaci tabaɛent, u daɣen igemmaḍ daɣen, d tarbaɛt i yestahlen ad s-tebɛen aṭas n lɣaci, xaṭer d tarbaɛt i yeṭṭfen abrid, ara yeṭṭfen abrid akken ad tali ar temɣunt tamezwarut. Ḥaǧa i yelhan i xedmen, bon, xedmen lɣelṭa, mbeɛd rran-tt-id. Xedmen lɣelṭa. Kksen, Day, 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 tidin, c'est bon. Tidin, meftaḥ, ta lɣelṭa, tidin, c'est bon, ça fait longtemps. Mais quand même, mais quand même. Timlilit-a, ma k-ẓrit, yeɛni. Non, Aqbu texdem timlilit telha, lcoaching daɣen usleɣman Murad Kaɛruf daɣen. Na, yeswi wis sin, oui. Ilaq ad t-id-nini, wala yeswi Leccheb. Ah, Leccheb. Leccheb-agi d amyurar ifazen, aṭas n yiswiyen i d-yewwi terbaɛt-agi, Uqbu. Xedmen lxedma yelhan, xedmen lxedma yelhan. 3 yiswiyen ɣer yiswi di tlaɣma. Akken ad truḥ ad trebḥeḍ di tlaɣma, ma tlaɣma d terbaɛt, voilà, terbaɛt iǧehden, donc, Tarbaɛt n Uqbu, ilaq ad tkemmel akkagi. Xaṭer atan, 28 tneqqiḍin. 28 tneqqiḍin, tesɛa xemsa, déjà tesɛa xemsa tneqqiḍin ɣef terbaɛt n Burj Mnal. Burj Mnal, yellan tɛedel di Xmis Lxecna. Meftuḥ, Farid. Xaṭer tarbaɛt-agi tezga-d yiwen n tesqamut ur teshil ara. Tasqamut-agi usamar, tasqamut-agi n ccerq, tuɛer akk trebbuyaɛ, uɛrit aṭas trebbuyaɛ i yellan deg tmurt tamezwarut yiwen n lweqt. Yak, donc, même yiwet, même di ccerq, même tarbaɛt, atan ulac acu ad terbeḥ, ur tɣelli ara, ur tessewway ara, ur tettalay ara, lameɛna ur tesmaḥ ara di tneqqiḍin deg wannar. Ur yeshil ara kuni txeddem. Atan mazal rebɛa timliliyin i wakken ad faken aḥric amezwaru, ma rebḥen rebɛa timliliyin ad awḍen 40. Yenna-t Mass Ṭaqa, Mass Karim Ṭaqa, yenna belli ad naweḍ ɣer 40 tneqqiḍin. Aḥric amezwaru s 40 tneqqiḍin. Inefrayen n temlilit? Inefrayen ila Buslimani, ila Belbacir, ila Badac, ila Busɛdiya. Ma yella kra Fédéraux. Les fédéraux, ma yella kra yiwen d amezwaru, même la CFA tettmuddu-as daymen inefrayen iqdimen. Bac ad iḥafeḍ, ad iḥafeḍ akk llan frayt mi d-iwin akken, kul yiwen ad yawi lḥeqq-is a Farid. U deg ɣur n lɣerb, Mass Yamani, deg ɣur n lɣerb, tarbuɛt n Lqebba dima d tamezwarut, u truḥ ɣer Mesɣan, u tenna-d seg umuḍ imɛadel, ci yellan ad yeǧǧ Lqebba, yeɛni attali, ttṣawra yellan, ad nekkes a Mehdi. Ala, balak ad tɛawed a Mehdi, ṣrala. Tay timlilit, blac ɣer blac, jar n trebba. Tmit i iweɛren, tmit n sat lqiḍen, gar snat trebbaɛin, ara yettemɛebbaren tnadalin. Wagi mačči d amesɣan n Qubba. Tay, xaṭi, xaṭi. Xaṭi. Tay, ad nekkes a Mehdi, mačči d ttṣawra-ya. Mačči d ttṣawra-ya, non. Mačči d ttṣawra-ya, ɛla kulli ḥal. Maɛlic, bla ttṣawra, nutlay f temlilit-ayen. Non, tmit n sat lqiḍen, tmit i iweɛren mliḥ, gar terbaɛt, snat trebbaɛin ara yettemɛebbaren tnadalit ar temɣunt tamezwarut. Lqebba tuɣal-d amek i s-qqaren s tneqqiḍt, s wazal-is di Mustɣanem, mačči i s-yeǧǧan belli teṭṭef amek i s-qqaren leḥder-ines ɣef Mustɣanem, tlata tneqqiḍin ɣef Mustɣanem. Donc, Lqebba, bac mi d-yusa, amek s-qqaren s neɣ ma s-qqaren, Lqebba. Bes ɣir ma yellan iruḥ asalay aseggas-a iɛeddan n terbuɛt n Ben Ɛeknun deg wass aneggaru. Aseggas-a d tamezwarut, tamezwarut, wala kan bda tgergim ɣer ukessar? Mazal ur yekfi ara, mazal ur yekfi ara. Mazal. Mazal, mazal amecwar. Bṣaḥ, am terbuɛt yellan ad tirar f walay, ilaq-as l'écart toujours. D ṣṣeḥ, tura xas akken tecceḍ deg wannar-is, walakin amek i s-qqaren tezmer ad d-tuɣal. Mustɣanem, d tarbaɛt tameqqrant, i yesɛan amek i s-qqaren amezruy d ameqqran di temɣunt tamezwarut. Nettat ara yemɛebbaren, bon, tban-d snat trebbaɛin ara yalin, ama tarbaɛt n Lqebba neɣ tarbaɛt n Mustɣanem. Yeɛni iban deg umɣur n lɣerb. Yeɛni tarbaɛt-agi Mustɣanem mazal ur texsir ara tura. Texdem aṭas imɛadalen, lameɛna mazal ur texsir ara. Balak, ahat, akken ilindi teffeɣ abrid deg wass aneggaru, ahat aseggas-agi ad d-tali deg wass aneggaru. Yezmer, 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 yezmer. Yezmer lḥal. Inefrayen n temlilit n Mestɣanem. Inefrayen, l'international Buxalfa Farid. Akken i k-d-nniɣ, ma tili temlilit akka s wazal-is, yettruḥu unefray, yesɛa azal tani, l'international. Donc, ila Buxalfa, ila Serraǧ, ila Suḥbi, ila Glil. Donc, yexdem timlilit tgerrez. Donc, la CFA, ma tili akka timlilit s lqima-is, yettruḥu unefray tani d aqdim ad yili yesɛa azal mliḥ, mliḥ. Ass wis, ad d-nini tgerrez. Talɣuɣa, ass wis 14, ɣer kan Ftaḥ. Ass wis 14, JSK truḥ ɣer, JSK truḥ ɣer Ṣawra. Ṣawra tmit iweɛren, xaṭer neẓra belli tarbaɛt n Ṣawra, snat tminin i iɛeddan texṣer deg wannar-is, texṣer daɣen ssmana-agi, donc, ad s-tewɛer mliḥ tarbaɛt n la JSK. La JSK, amek i s-qqaren, sur le plan psychologique, atan telha. Ṣaḥ, mi nniḍen akk. Bon, tella amek i s-qqaren, tella Mawdan Lbeyyeḍ, ad tɛawed Mawdan Wehran, tella Ṣṣuf, ad d-tawi tarbaɛt n l'USMA n Lezzayer. Paradou daɣen, telha daɣen Paradou, l'Entente n Sṭif di Dder Lbayḍa. Cclef, i yettwajerḥen acḥal aya deg wara, igmaḍ yelhan, ad d-tawi tarbaɛt n CRB. Donc, Lmuludya kan, Lmuludya ad tɛawed Beskra, timlilit tifxet. Nezmer ad nwali timlilit n lhat ssmana-agi. Ncallah, tanemmirt. Mazal-aɣ lweqt, ɛla kulli ḥal, ad nuɣal ɣer terbuɛt taɣelnawt d la CAN. Farid, niɣ Meftaḥ, amyurar i yellan, hayrar d la CAN 1990 deg wannar n 5 juillet, da yewwi-d taqbuct-aya. Efk nnaṣayeḥ, nezmer ad tefk nnaṣayeḥ i Mass Belmaḍi. Donc, yeɛni, bac ad yuɣal ɣer 2019. Yeɛni, yella les ingrédients di 2019, yella s lexṣuṣ ad nurar di Maṣer. Maṣer nesɛa le même climat presque, nesɛa lǧumhur iruḥ s lqewwa tameqqrant. l'Afrique, c'est un peu différent. Bien sûr, xaṭer newwi-tt di tmurt-nneɣ tamezwarut, 1990, newwi-tt, akken s-qqaren zdat 80000 lɣaci, 90000 lɣaci, kul timlilit. Cfiɣ nekkini lliɣ sɛiɣ 21 sna leɛmer-iw, annar, zeɛma la pression d tameqqrant. Annar merra, one, two, three, vive la 5 juillet. 5 juillet, donc, nella di kul dinna, ma lliɣ akin, Farid, lliɣ di l'11. Di l'11. Lliɣ di l'11. Ẓriɣ kul timlilin, ẓriɣ. Ḥaca kif ulac tayeḍ amecṭuḥ. 1990, amek s-qqaren, les supporters i d-yewwin. Lɣaci d ameqqran. Kul timlilit. Fkan-d afud iǧehden i terbaɛt taɣelnawt-nneɣ, taqbuct 2019, tinna di Maṣer, tinna xas akken tebɛed cwiya, xas akken ruḥen yimferrǧen ar dinna, acu kan lḥaǧa i ɣ-isuɛden dinna, d inurar. D inurar, ur nḥuss ara iman-nneɣ d iberraniyen dinna. Tsemma nḥuss iman-nneɣ aql-aɣ di Maṣer, aql-aɣ di tmurt-nneɣ. Walakin tayri tis tlata-agi i Tefriqt. Mazal terba, mazal l'Algérie, tamurt-nneɣ, ur d-tewwi ara taqbuct n Tefriqt. C'est l'Afrique. C'est l'Afrique. Ncallah. Ncallah, mačči ḥaǧa yettsahlen. Amek yeɛni amyurar yettara di 70% de le taux d'humidité? Iwa lḥal. Amek turar, yeɛni, ilaq, amek tili physiquement bac teṭṭfeḍ 90 dqayeq? Non, tura, la gestion ki s-qqaren lejrida n Ǧamal Belmadi, la gestion n yimyuraren. La tlata temliliyin. Tlata temliliyin-agi, déjà, asneɣmay yeẓra belli ad yerr, amek i s-qqaren, l'alternance imyuraren. Llan ad yelɛeb le premier match. Ad iḍewwer l'effectif, mumkin. Naɛam? Ad iḍewwer l'effectif. Ad iḍewwer l'effectif, bien sûr. Mais xaṭer liḥala, balak ad yaged Belmadi, akini les 11 titulaires ad qqimen nihni. Ah, ouais, xaṭi. Xaṭi. Acki ɣer xaṭer nekkini, Abidjan, lḥala i yeǧǧan uqerruy nekkini, tamurt-agi n Côte d'Ivoire, c'est l'humidité. Ad tleḥḥuḍ, ad tettquddureḍ, d tili. Yidi, yidi. Tili ad tettquddureḍ. Wali tesɛa le climat, il est cwiya spécial. Tesɛa aṭas le taux d'humidité. Même lḥamu, ad tt-id-tufiḍ. D acu-agi yeǧǧan tarbaɛt-agi, tarbaɛt taɣelnawt-nneɣ, ruḥen, ils ont pris les précautions, ruḥen ar Togo. Ruḥen ar Togo, qqimen 10 yam, akken ad walfen. Ad walfen ciṭṭaḥ. Ad walfen cwiya liḥalat, xaṭer liḥalat-agi di Abidjan, yewɛer mliḥ. Zemreɣ ad k-d-iniɣ tirebbuɛin i yeccḍen les premiers matchs-agi, am Maṣer, am Ghana, am Nigeria, ḥusset. Ṣaḥ, xaṭer d imyuraren tturaren di berra, mačči tturaren di l'Afrique, tturaren di l'Europe. Tturaren di l'Europe. Annect-agi Nigeria. Nigeria. Ḥussen-as daxel n wannar. D acu i d-nniɣ belli, mais nekkni annect-agi merra, les détails-agi, ṭṭfen-ten. Nekk s-qqaren usneɣmay Ǧamal Belmadi, ccɣel ils ont appliqué à 100% les détails-agi merra, xedmen-ten. Ruḥen 10 yam, leɛben snat temlilin uheggi. Tura atan azekka, ncallah, zdat l'Angola, ur ckiɣ ara ad naf amek i s-qqaren ugur sur le plan physique, tarbaɛt taɣelnawt-nneɣ. Même imyurar nnan-t-id. Imyurar nnan-t-id. Aql-aɣ npréparé iman-nneɣ akken yelzem lḥal, aql-aɣ nessewjed iman-nneɣ i temlilit tamezwarut zdat terbaɛt n l'Angola. D acu? Leḥder, ilaq ad yili, xaṭer ayen i sen-yeḍran i Maṣer, ayen i s-yeḍran akken neẓra, Lǧana attan texṣer akked Cap Vert, akked Nigeria. Xalek Mehdi Benṭur kan tɛanan mliḥ. Bien sûr. Rbuɛt-aya n Ghana di annect-agi merra, tarbaɛt asneɣmay, même imyurar, xaṭer imyurar n terbaɛt taɣelnawt-nneɣ, llan imyurar i yesɛan amek i s-qqaren tirmit, llan imyurar i ileɛben déjà les CAN, sɛan amek i s-qqaren tirmit, llan imyurar nezmer ad d-nini abrid amezwaru ad leɛben. Ṣaḥ. U d lliɣ akken fell-asen, yeɛni imyurar imeẓyanen am Caybi, am Ɛemmur, am llan hik li amezwarut, yeɛni di l'Afrique, yeɛni un tournoi international, non, fermé, yeɛni c'est un tournoi meɣluq, yeɛni meɣluq, en même temps di Tefriqt. Di Tefriqt. Di Tefriqt, aṭas i s-qqaren les conditions i yellan daxel, donc annect-agi merra, nesɛa imyuraren i s-qqaren, nesɛa tirmi am Meḥrez, am Slimani, am Fɣuli, am Slimani, am Bunǧaḥ, ula am Bulḥi, am Bennaṣer. Ad sen-nefk amek i s-qqaren des conseils, mačči d la pression ad sen-nerren. Amek i s-qqaren la pression, madam nutni Bennaṣer Farid, yeɛni yezmer Bennaṣer ad yili titulaire malgré yeqqim cḥal aseggas sans compétition. 7 wagguren. Yelɛeb kra timliliyin. N Ṭṭalyan, mačči. Yelɛeb. Yelɛeb zdat Togo, yelɛeb zdat Burundi. Bon, c'est pas des matchs très physiques, lameɛna yelɛeb. Mais là, yuɣal-d. Ilaq ad ilɛeb akken ad as-d-tuɣal la condition physique. Mačči ad yeqqim kan ad iɛeddi bout de match. Ẓriɣ, yella yiwen dinna. Ugaliza di lawan-aya. Ghana tmarka. Ugaliza. Nniɣ-ak, llan dinna Imeǧǧan n terbaɛt taɣelnawt ẓran amek ad s-xedmen Ben Naṣer. Ma ilaq ad irar neɣ ala, neɣ di tedqiqt tineggura. Mais netta yeẓra, yessen iman-is, yeẓra. Il est prêt. C'est un professionnel. Kit ayen yessefraḥen di Côte d'Ivoire, qui c'est un bon souvenir. Taqbuct n Tefriqt 1984 di Côte d'Ivoire, gar tid ifazen ɣef terbaɛt taɣelnawt. Ur xsiren ara, yernu uklalen ad awin taqbuct-nni. Allah ɣaleb, zdat Lkamerun, ur zmiren ara ad markin, tiyita umendad, Meḥmud Gunduz, ncallah nsel fell-as, irata penalty, ṣarif, yewwet-itt ɣer ufeggag, neffeɣ, mais di timlilit-nni, pour la troisième place, Lezzayer terbeḥ Maṣer 3-1. Lezzayer di lweqt-nni yeshel ad terbeḥ Maṣer. C'était un très beau tournoi, di lleɛb, di la volonté. Ncallah kan ad nwali la même chose di la Côte d'Ivoire tikkelt. Nɛawed kan iden Mass Yamani, ad ɣ-yesmekti bac ad iẓer lǧemhur inefrayen i yellan daxel n timlilit-nneɣ zdat n terbaɛt n l'Angola. Anefray n tlemmast d Ɛisa Si. Netta Ɛisa Si. Ɛisa Si. Ɛisa Si, donc netta ixedmen timlilit-agi. Akken i d-yenna Ccix Meftaḥ, c'est-à-dire même inefrayen ruḥen zik ar dinna bac ad walfen le climat-agi. Xaṭer llan inefrayen n tmurt n Maṣer, tmurt n Tunes, tmurt-nneɣ. Xaṭer même inefrayen i dinna ad ruḥen bac ad walfen f l'humidité. D'ailleurs xedmen même le test physique. Lḥemdullah, yeɛni le test physique-nni xedmen akken, neǧḥen akk nani deg-s. Donc atnan nezmer ad d-nini atnan prêts physiquement. Ma telliḍ prêt physiquement, ad txedmeḍ timliliyin igerrzen. Ẓriɣ kul medden ad ẓren, même inefrayen di teqbucin n Tefriqt, neɣ tiqbucin n l'Europe, la, sɛan annar-nsen pour l'entraînement. Ṣṣeḥ. Yeɛni ḥaǧa mliḥa. Sɛan l'encadrement, Farid. Sɛan l'encadrement. Tanemmirt a Mass Yamani. Yesselmek a Farid. Yeɛṭik ṣṣeḥa, Meftaḥ. Tanemmirt a Farid, yeɛṭik ṣṣeḥa. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt, u nɛawed ad nili ttaɛziya tameqqrant, beɛd ma yemmut rfiq-nneɣ Brahim Sebɛun, ad t-yerḥem Rebbi. Tanemmirt i lǧemhur ameqqran i yellan yeqqim i uẓar tadwilt n wannar. Tanemmirt ukkel ixeddamen n studio wis tlata n tilivizyu Lǧazayri, wa yezdat-kem tteswirt n Brahim Sebɛun, i yellan nessen-it d argaz, ad t-yerḥem Rebbi, ncallah, d aneɣmas n tilivizyu Lǧazayri. Tanemmirt kul ixeddamen n teknik studio wis tlata. Tanemmirt i Mahdi Ben Turki, timɛawent n ssmana li yeddu, akken ad teqqim di lxir d lehna. Wass n tlat, ncallah, ad nili day débriefing n temlilit n terbuɛt taɣelnawt id n terbuɛt n l'Angola. Ad teqqim di lxir d lehna, ncallah.